Amigos en el bosque. Ana María Illanes. Aira, la ratoncita, tenía ganas de ir a caminar. Tenía tantas cosas en que pensar por ejemplo en cómo limpiar la casa, mantener los vidrios limpios, que no hubiese polvo en el porche o cómo ordenar las verduras. Sin duda, era un montón de trabajo en pensamiento, por lo que Aira decidió ir a pasear para pensar mejor en sus tantas obligaciones. Aira vivía sola, siempre lo había hecho, y era muy cómodo para ella así. Solo a veces, cuando las cosas se ponían mal en su estómago o cuando llovía mucho y no podía salir a juntar bellotas y raíces dulces, le daba una rara sensación de casi soledad. Para salir a pasear por el sendero cercano, cerró y aseguró la puerta de su casa. Uno nunca sabe, se decía. Iba caminando y caminando sin preocuparse, pero pensando, cuando de pronto, ¡plam!, rodó por el suelo cayendo por una pendiente, hasta quedar sentada chapoteando en el arroyo a los pies de la ladera. ¡Ay, ay!, se quejaba. Me duele mi piernecita y estoy toda mojada. ¡Ay, ay! ¿Qué haces ahí?, preguntó una voz desde la orilla. Aira buscó sorprendida, ya que creía estar completamente sola. ¿Qué haces ahí, sentada en el agua?, preguntó la voz nuevamente. Aira miró con curiosidad y entonces vio que era la de un enorme oso café, muy peludo. Aira estaba dolorida y mojada, y no podía pensar con claridad. Me caí desde arriba y me duele mucho la pierna. ¡Ay, ay! Eso es una pena, porque se han estropeado las plantas de la pendiente. Aira no entendía de qué plantas le hablaba, ni por qué eran tan importantes. Solo sabía que ella estaba muy dolorida y eso sí que era importante. ¡Ay, ay!, se seguía quejando. ¿Cómo me duele? Bueno, dijo la voz, tendremos que ayudarte y arreglar después las plantas, o el señor Castor se va a enojar. ¿No ves que esas ramas no dejan pasar el agua que él necesita más abajo en el arroyo? Entonces el enorme oso se acercó amigablemente y paró a la ratoncita de un zuacates. ¡Ay, ay!, se quejaba Aira. Me duele mi pierna, no seas brusco, me haces doler. Vamos a ver esa pierna, dijo el oso, pero después me ayudas con las plantas que se dañaron cuando te caíste, ¿eh? Y la sentó en la hierba para revisarla. Aira quiso decir algo con respecto a la importancia de las plantas, comparadas con su pierna, pero justo en ese momento el oso se presentó a sí mismo con total alegría y naturalidad. Soy Inal, cuido de las plantas del bosque y de algunos animales en problemas, como tú ahora. Aira no se consideraba a sí misma un animal del bosque, pero no dijo nada, porque el oso se puso a examinarla con cara de conocedor de piernas adoloridas. Bueno, le dijo Inal. Ahora le pondremos unos maderos suaves a tu pierna para que no la muevas y luego te llevaré a casa. ¡Ay, ay!, dijo Aira y se sentó resignada para que Inal la ayudara con su pierna. Luego el oso la tomó en sus brazos para llevarla cómodamente. Me duele la pierna. ¡Ay, ay!, se quejaba la ratoncita. Pero el oso no le decía nada, solo resoplaba y resoplaba mientras caminaba con ella en brazos. Aira tampoco decía nada, hasta que de pronto se sorprendió al ver que se divisaba su casa entre la arboleda. Inal abrió la puerta principal sin ningún problema y entró agachándose. Te pondré en la cama y te daré un té caliente. También te traeré ropa limpia y seca para que te cambies, le dijo el oso, como si fueran viejos amigos o familiares. Aira estaba tan cansada que no podía pensar. Como estaba dolorida, le obedeció Inal, y cuando estuvo sola, se durmió. Despertó como de un sueño raro, pero se sintió tan cómoda con el olor que había a su alrededor que abrió los ojos de un golpe.
Un aroma a pan recién horneado y té caliente la envolvió. Se movió y ¡ay, ay!, se quejó. Pero la verdad es que ya no le dolía tanto como antes. En ese momento vio a una mapache que no conocía dándose vueltas por su cocina con total naturalidad. «Hola, soy la mapache Naiyán y te vengo a cuidar. Quédate acostada, te daré pan y té caliente, tu pierna pronto estará mejor y así podrás cuidar de las plantas». Aira estaba realmente sorprendida y no pudo decir nada durante el resto del día. Naiyán la cuidó con esmero contándole de todo, de los lagartos en el pantano, de los lobos en las cuevas, de los osos en el bosque, de las plantas heridas y de las aguas cristalinas de los arroyos con sus canciones nocturnas. La ratoncita solo oía y no sabía qué preguntar ni qué responder. Al final del día, Naiyán se marchó contenta de, según dijo, haber dejado bien a su nueva amiga. Aira se propuso entonces pensar, pero estaba muy cansada y confundida, y no se le ocurrió nada. Todo en su casa estaba tan ordenado que tampoco podía pensar en ello, así que finalmente se durmió. Al día siguiente, Aira volvió a despertar contenta y bien cuidada. Esta vez fue la adorable ardilla Rayén quien se preocupó de ella. Rayén siguió contándole las historias del bosque y de sus habitantes, y al final de la jornada se despidió también feliz de haber hecho una nueva amiga, como comentó contenta al cerrar la puerta. Nuevamente, Aira se dio cuenta de que su casa estaba increíblemente limpia y que no tenía en qué pensar. Al tercer día, Aira se pudo levantar con la ayuda de la señora Chamín, quien era la encantadora madre de 3 castores preciosos. Los pequeñuelos se dispusieron alegremente a limpiar el jardín y entre risas y usando sus dientes dejaron las plantas y árboles bien cuidados y ordenados. La señora Chamín se sintió contenta llegada la noche al despedirse de quien llamó su nueva amiga, mientras los castorcitos le cantaban una dulce canción de murmullo de arroyo para un buen dormir. Otra vez todo estaba súper limpio y no había nada en qué pensar. Al cuarto día regresó el oso Inal para que la paciente pudiera caminar al sol y ejercitar. Aira estaba muy feliz porque podía moverse sin problemas y no le dolía más su pierna. Además, nunca en su vida había estado tan acompañada y tan cuidada. El oso, al ver lo recuperada que se encontraba la ratoncita en esos momentos, le pidió oficialmente que se encargara de las plantas dañadas en la pendiente, por la que había rodado unos días antes. Aira no pudo más que acceder y quedó de ocuparse de ello de inmediato. Al otro día, Aira se levantó contenta y se dispuso a ir a la pendiente. Caminó hasta el lugar y se puso de rodillas para enderezar y cuidar de las plantas dañadas. Al caer la tarde, se sintió cansada, pero no era cansancio en su cuerpo lo que sentía. Esto era diferente. Era un cansancio en el corazón, un vacío. Se sentía extrañamente sola. Entonces, por primera vez en muchos años, Aira se puso a pensar, pero no en las cosas que tenía que hacer o en lo que había que limpiar, sino en los amigos con quienes quería estar. Al llegar a su casa y encontrarla vacía y sola, se miró al espejo. Tenía unos lindos ojos negros, con brillo de luna. Sin duda alguna, tenía buen porte y era bastante delicada. En realidad, se dijo, soy una ratona bastante bonita. Entonces, ¿por qué no puedo tener más amigos y conversar con ellos y con los otros animales del bosque? De pronto le vino una pena muy grande. No había sentido desde hacía mucho, mucho tiempo. Ay, ay, se quejaba, que sola he estado todos estos años. Ay, ay, qué tonta he sido, qué solitaria estoy. Y sintiendo esa nueva soledad, se durmió triste, tuvo sueños tristes y un despertar triste.
Sin embargo, al otro día volvió a cuidar de las plantas de la pendiente. Esta vez bajó al arroyo a buscar agua fresca y se la vertió con mucho cariño. Cuando al final del día iba de regreso a su casa, detrás de un árbol apareció de pronto el oso Inal, quien con mucho júbilo le dijo: «Ven, Aíra, tienes que acompañarme». La ratoncita lo miró sin saber qué decir, pero estaba tan contenta de ver al oso de nuevo que lo siguió con alegría, escuchando solo a su corazón. Sin darse cuenta, llegaron hasta su propia casa, que se veía preciosa. Aíra se sorprendió al ver que estaba adornada con guirnaldas de colores y con destellos de luces de hojas brillantes. Todos sus nuevos amigos estaban allí. Habían preparado una rica comida y mostraban una alegría desbordante. Todos se veían muy felices. «Esta es tu fiesta de bienvenida al bosque, Aíra. Ahora eres uno más de nosotros», le dijo Inal, mientras todos la abrazaban con felicidad y cariño. «¡Ay, ay!», se quejaba la ratoncita. «¿De qué te quejas ahora, querida Aíra?», le preguntó su amigo el oso Inal, con cara preocupada. «Es que me duele el corazón de tanta felicidad», respondió Aíra sonriendo y sin tener en qué pensar. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Espero que les sirva para poder responder las preguntas de la guía. Un besito para cada una.